Aziya añárar Ekka Faidibi kemor mazé hon hálotor mazé guzara gorér Allah bade kiyó hoi no fare, te ín beggín kem ókkol zoli zargói diriya. Toi hás gorí añárar maa boin ókkol hálot bicí hóraf ói zaigói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 13 tarík, 5 mac, 2025. Aijja yó aigílam boi onorár muúntu kessú Arkanor ocántir hóbor loiyóre. Hás gorí aziya onoráre hóbor hoiyúm de, Mongdur uttore Mangala ziyán asé, Mangalattún zedún farar mazé manúic ókkol asé, beggún bilor mazé niyala di gór sek gorér buli hoiyóre, Mog bagi ókkole Ruáinggaré zulúm gorédde, iín óite ar Aikka hom mazé IDP kem fura de félaiye giyói de háilla, 2000or uore gór furi giyói. Iín óite ar Bangladecór mazé 10 taríkor mazé zennó añárar Ruáingga lidar Rezauddin sáb sófor goijjíl, iínor babote kessú añárar murubbi ókkole hotá hoiyé, iín onorár muúntu tulí dóriyoum. Acá gorí de onorá fottí ekzone aziyar hóborgán fúni zaiba buli. Aññí cúru gorí age, Mongdur uttore zennán Mangala asé, Mangalattún Ruáingga ókkole héçe uggúa mossúitta nái uá. Hítara de moloi hoói no faribó, kafer ói giyói híte. Híte de asé Boddú dórmot zat de félaiye, e mossúittare bóle hone maitto giyé. Hone bóle mari féla bóli hé dómki diyé. Telifón goré uore honó héçe gaa mukké mukké zai hoiyé dé noó. Tóile mossúittare zettór mazé mari félaibó hoiyé dómk diyé, yá híte ki goijjé? Mangalar faijja thíyare bilor mazé niyala de félaiye, onorá fisóttu bidiyó dehór. Faijja thíyare góttu niyala di bilor mazé lizai hoóde yá gór sek gorédde bóle, íba hondilla gór sek gorá? Manúiccún beggún niyala de félaiyóre gór sek goillé héçe manúic uúne niyala de binoni. Iín maincóre zulúm gorédde ar magilóre hotá hoiyé dé fúinno dé foila cúrur mazé onorá thaithelor mazé muúntu deháiye dé. Hí boldé mossúitta. Manúic beggún bilor mazé niyala di bóle gór sek gorí, fara sek gorí, asté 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 ek gór ek gór bóle amottú gola dibou. E roidor goromor mazé e Ruáinggare hondilla gorí zulúm gorér onorá soó. Yar age yó onoráre aññí hoóilam, mossúitta Mongdur uttoror sáitor mazé zedún fara ókkol, Ruáinggar fara ókkol asé, iín beggúnor uggúa baccá mossúitta hoóde híte. Hítare honókkada lacén luwa foillé, honókkada gorá forer héen goillé, tattú lacén luwa foré, tattú ezazot luwa foré. Tóile añára Ruáinggare zulúm goríbar guijja honnúa héen goillé mossúitta hoilé onorá hoói faror. Tóile báiyain, yián ekkán Mongdur uttoror hálot. Endilla aró fottí farar mazé goríbar asé zulúm. Tar loiyóre therbeter óiye héen goillé e koumoré endilla gorí zulúm gorí diya. Bicí ocánti lager báiyain, e hotá iín fúni. Ó mor Ruáingga zati ókkol, e nizor koumor bútottun uçí uçí zodi ke endilla gorí zulúm gorér héen goillé nizor koumoré hondilla gorí bordac goijjúm dé añára. Mossúitta itaré honíkka telifón gorí hoilé óddo faijja thíyar Ruáingga thíyare zulúm gorá cúru goré. Hítare añáráttu maraiyó noforér, hítare añáráttu gailó diya noforér. Kiyá híte añára Islam dórmo manito bóli, añáráttu taré gal ditam háçito, añáráttu taráre hotá hoitam háçito deri. Híte Islam dórmo nomane, híte kafer ói giyói, híte añárar musolmanoré zulúm gorér deri. Yián yar age lóti añáráre 1948 lóti zulúm gorí gorí aiyér. Aijja gorér deri, híte añáráre zulúm gorér héen goillé Ruáinggaye gorédde noó. Híte Ruáinggar maáttu óileyó híte Boddú dórmo zat de félaiye, híte hon Boddú, híte Islam dórmo manoiyar nái. Tóile aññí acá goijjúm dé taré ze honóto surotor uore e Ruáinggare zulúm goráttun rukíba bóli. Añára Ruáinggar bútore zennín lekáfora goródde asó, sosal midiyar mazé duniyaré zanódde asó báiyain, onorá mehérbani gorí gorí e mossúittare, e Ruáingga mozulúm iínoré zulúm nogoríbolla kessú aros goríba bóli aññí acá gorír. Acá gorór modde onorá Mongdur uttoror sáitor mazé zennín añára Ruáingga zulúmot asé, iín hallá bóli zulúmor, ar hoddúror mazé zulúm gorédde iín onorá buzí faijjó bóli acá gorír. Yar muúmikká feran furu te ze farat táke, te ze farat zormo, hé farat thíyareyó cék goríbo. Hé farat thíyareyó farattú niyala diyó de cék gorí golaibó héen hoiyóre tará feram fuijjaré yó hoói diyé. Acá gorí de onorá hotá yián buzí faijjó. Ehón onoráre hoiyúm de, Aikkafor IDP kemor mazé giyói de hailla ratiya oin dóra diyé. Oin dóra diyé de hone? Mog bagi. Tóile iín óde óde só, Mog loiyóre, militeri loiyóre larái gorér buli hoói, fakkara zukkarai Ruáingar uore zulum. IDP kemp, etará 2012 ttún aijja 2025 foijjonto, 13 bosór foijjonto kempor bútore tákedde endilla hodún mozlumoré tará górgan bañdí behsára gorí diyé. 2000or uore gór furi giyé hénkor. Mor murubbi ókkol, mor bái boinain. Etarár hálot hondilla óibo de? Ya Mog loiyóre militeri loi hoijja diyé buli hoiyóre sur gorí zaiyóre Moge oin dóra di edún gór fura de félai de. Militeri kessú no goré. Militeri loi zodi ki Mog loi zodi ki sóiyi hoijja bazar de larái gorér de óile, tará to zaga hín sóla foribó no ni? Ebbar militeri zaibo, hedinna zai 1200 fuain loi giyói. Foila maigge, héçe kessú kúci giyé ar kessú dhahañthi gorí eri 1200 loti fuain loi giyói. Abar Mog bagi zaibo, hedinna Mog bagi zai amotto 800 loi giyói. Ruáinga iín ki sóngot dá niki? Ezzone hodún loi zaibo, ute hodún loi zaibo. E Ruáinga koum iín sokkári saiga de ki? Kemot táke na, larái tará gorí no fare niki? Kemot táke de larái gorí no fare niki? Añárattú to báiyain bordac no óiye ya. E Ruáingar uore engori duniyar mazé zulum soledde. Zettór mazé añára duniyar baár kulogune saá táki, ó Ruáinga báiyain, zetará Arkanor bútore asó, tuáñra óile siti uçó, tuáñra goró larái. Añára ebbe tuáñrare larái goille, tuáñrare maille añárattú kúci lage. Decór baár kule zenin asé, hín óibo kettalir mazé, añára no maille ói, añára ítarare maille marok goi. Añára Ruáingar híyan ekkán fitorot. E góror maiyafuare zena gorér, ó tará dorbar zena goijjé, engori hailla añár góre goríbo de yían añára hoói no fari. Kiyá? Añárattún fottí ekzon añár bái, fottí ekzon añár lou híyan añárattú dilor mazé no aiyé de tálla. Aijja Arkanor mazé 6 lak, 5 lak to 6 lak Ruáinga asé de, iínoré endilla gorí zulum gorédde, añára saái tái farir no ni? Ó mor Ruáinga zati ókkol, decór baár kune zetará koumolla báfa sinta goródde asó, onorá ekkán nozor do. Aikkafor mazé zenin IDP kemp, aijja 13 bosór foijjonto kempor mazé tará, hétarare zulum goríre, tarar gór furai de félai, behsára gorí de, iín laf ki? Iín taráre Arkanottú neeli zoogói, ze soukó hána zeikká zoogói, ikká zoogói, mori zoogói, héen kobolla no ni? Moge Malaysia foóñsai dibo, héen ezzonottú 100 lak, 100 lak tiañ mage. E koume 100 lak tiañ hoçé faibo? 100 tiañ no de, kintu tiañ mazé 100 lak tiañ hoçé faibo? Racon no der. Racon iín to bon gorí félaila, amot kessú kessú hórat de bon gorí, emut emut der. Iín loi tará to no kular, no ham horos gorí no farer. Toi tarár hon hálot óibo de báiyain? Tarár gór gún furai de félai, yar UNHCR no zar, NGO ye no zar, tarár gór hone banai dibo? Tarár gór bañc kini bóle tiañ hoçé faibo? Hás gorí aññí eggúa onorár bái hísabe fura Ruáinga zatire aros goijjóm, ze zettáran faro, ze zendilla gorí faro, héndilla gorí Aikkafor IDP kempor mazé modot foóñsaibolla kucíc goró. Ar zetará social mediar mazé koumolla ham goródde asó, onorá NGO re faro, UNHCR re faro, ze honó surotore zanai, e IDP kemp abbar noiya gorí bañdíbolla surot goró. Acá gorí de onorá hotá yián yó buzí faijjó. Ehón onoráre añára lidaror babote kessú aññí nize hoiyúm, ar uggúa murubbi sáfor hotá yó fúnaiyum onoráre. Añárar lidar Rezauddin sáb de Bangladecór mazé sófor goijjé, kempor mazé no za, aijjó kintu Bangladecóttu no za goi de hotá fúna aiyér. Kessú kessú media, gura gura media ókkole yó de Rezauddinor fokké hotá hoódde social mediar mazé héndilla dahá zar. Nam no hoiyúm, biribi no daháiyum, ar ze tará hotá híin tar fokké hoór, galoré bon goró, e koumoré besibólla tuáñra ítara rasta gorí no diyó. Agor hoijja age sáf gorí onoráre maná gorí dir. Gura gura social mediar mazé aiyóre dhoóñr dhoóñr hotá no hoibá, ze ze laikká hé laikká hotá hoibá buli acá gorír. Acá gorír de buzí faijjó. Onoráre ehón uggúa murubbi sáfor hotá fúnaiyum. Murubbi sáfe ki hoódde saiyum aijja añára. Ei Rezauddin sáfor babote eriya. Acá gorír de onorá fottí ekzone fúni saiba, Rezauddin sáfore ki hoiyé de yián. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te hás gorí Bangladecór kemot asó de mozolum zati báiyain, onorar ekkán beci zoruri hotá hoó zar, hotá no ede ki buli hoilé, zibá uggúa de asé Reza Uddin, Rohingya lidar buli hoiyal de asé, gonattiyar hannak, koumore ozol goríyal de asé, bihúcot félai der, fool gorí félar. Ar onora fool no óiyo, Reza Uddin hoó de ibá Rohingyalla kessú no, ibá Rohingyar lidar ó no, kessú no, Rohingyalla lidar óito buli Rohingyar ham gorédde dehá zaito. E foijjonto Wakar Uddin lóti Reza Uddin tará dini báiyor torfóttun onora faida ki faiyó? Honó ekkán faida dikká tikká de asé né? Nái. E foijjonto dehá no za. Tóile tará dini bái óiye de ki? Rohingya Business Project Director. Rohingya Business or Project Director. Contact hottú loiye? ARU. ARU tú. Toi OIC de asé banaiyé hoiyaré, ARU tú contact loiyaré de asé mani Rohingyar loi business gorédde. Hodún Rohingya kualaiyaré. Rohingya kualai Rohingyar loi business gorédde. Yar age Wakar Uddine goijjé, yar baade tar bái cúñço bái Reza Uddine gorér. Tóile onora joldittú joldi, onora buzílo de ki, itara Rohingyar loi honó taaluk nái, itara Arkan loi honó baza nái, Rohingya somaj loi honó de asé taaluk nái de yián. Onora zani faijjó, itara de asé Amerikar citizenship ola de asé manúic. Itara Arkanot no zaibo, Rohingyar ham no goribo, Rohingya itara zoriya hók no faibo. Onora joldittú joldi Reza Uddinor fotóre dhoóñr gorí sábaiyóre, Reza Uddinor fotóre dhoóñr gorí sábaiyóre Bangladecór kemottún benar tulí dóro, ibá añára Rohingya lidar no, añára itare no sai. Reza Uddin hoó de ibá Rohingyar kessú no, ibáre añára no siní, ibáre de asé mani añára no sai héngo. Lekíyore de wanted, wanted lekí diba, ibár fotór modé lal koros mari diba. Lal koros mari diba. Hátta diya laiba. Ibá añárar kessú no, ibáre añára no siní, ibá honó Rohingyar loi honó taaluk nái, Rohingyar lidar ó no ibá. Hoói dibi lo. Reza Uddin ki Bangladecót asé né nái né hoói no farir, ítara de Bangladec giyé. Héçe asé né nái naki neeli giyé goi hoói no farir, zodi Bangladecót asé de óile uddá híte uddá deké fán gorí aré. Híte Bangladecót táki de híte deké fán gorí aré de asé onora benar tulí dóro, hítar fotóre de asé signboard sábai fán sábai aré. Lekí do onora. Onora de asé, ítar fotór modé lekí diba de ki, íte uggúa wanted. Ítare añára no sai, ítare de asé, íta añárar lidar no. Héndilla gorí aró onora de asé, tar fotór modé koros mari do. Lal hátta mari do. Lidar bana forer, lidar bana forer, lidar bano, Bangladecór kemottún bano. Zulum háiye de maincór bútottu uçó lidar. Zulum no há de maincór bútottu tuáñra lidar manot de óile hók no faiba, azadi no faiba. Zulum háiye de tuáñra, zulum faiye de tuáñra, zulum kengóri gorédde Bormar zalem gormene, tuáñra deikkó de Reza Uddine no deké. Ziyán duk faiyó, tuáñra faiyó, te no fa. Tuáñra dukkór bodola ziyán asé yían te loi no faribó, íte no bútta sine. Iín mani ki íte fotó bidiyó loi zaiyóre OIC modé deháibo goi, entu kessú thiañ loibo. Íte Bangladecór zobinottún onorár fotó loi zaiyóre, OIC modé adde, ARU modé deháibolla fotó adde bidiyó loi zadde iín, héçe no foóñsite filingor ottú félai diya foré fán goró, filingor ottú félai diya foré fán goró. Filingor ottú fotó adde bidiyó iín urai diya foré fán, félai diya foré fán goró, kiyólla iínor dam no táke fán. Híin besiyóre thiañ no fa fán. Onorá zodi fotó iín te tuáñrár ducót maincór fotó mari adde bidiyó mari loi zadde iín dehái faille, híte uggúa thiañ faibar asé, thiañ íba fadde óile iín górot loi zaiyóre beéñgot fón gorí eribói de. Rohingyar honó ek camíc modú udde no hábaibo, modú, modú. Hañcór dabai udde no hábaibo. Hotá buzí faijjó né? Thiañ íba faile íte onoráre Bangladecór mozlum zati ziín asó, Rohingya ókkol duk faiyó de, zulum háiyo de, onoráre ek botol loiyóre ek meça faní udde no hábaibo. Onorá kiyólla fúde tar faida gorí dór. Onora kiyólla zai diyaré te ziyón matá yó modé asé mani ekkán ekkán guru bussó diyaré de asé, fú nakor modé fúañi dibó, anguli fol ói zargói. Híte uggúa gurur dam loiyaré 50 gurur dam zuraibólla kucíc gorí de tuáñra hoói no faró. Híte zaiyaré honnót uggúa guru zagaiyaré de asé, 200 manúic mataiyaré de asé, fotó bidiyó loibolla hoiyé hoór. Tóile uggúa gurur damor modé laibó de Bangla thiañ dóro 50,000. Híte 50 lak thiañ amodoni gorí felaibó tuáñrar fotó bidiyó ín loiyaré. Buzí faijjó né? Wakaruddin, Rezauddin hoóde ítare añára no siní, ite Ruáingar kessú no, ite uggúa Amerikar de asé mani ki, Amerikar modé zaiyóre citizenship loiyé de koum, ite de asé mani ki, ite Ruáingar loi honó taaluk nái, ite giyé de Indiattú. Keén hoibá de? Ite Indiattú giyé de, ite Bormar Arkanottú giyé de yó no. Ite Arkanor bácinda yó no, Arkanor nosol ó no. Ítar language hondilla de añára hoói no fari, ite ódin añára no buzí en goiyó. Ki hoibá de? Wakaruddin adde Rezauddine ziín language ókkol hoór, Wakaruddin de mori giyé, Allah bessót dail gorók musolman hísabe. Tar bái Rezauddin fokkorai bazi gorédde koumor loi. Ítar na, de asé mani ki, ítalla buli añára de asé Ruáingga koume hók no fair. Hoibá de ki, ite Ruáingar nam besiyaré, ite fucá hamar, ite Ruáingga no, ite Ruáingga hoitó buli Ruáingga bacá zainto, ite hotá ódin añára no buzí. Ite hotá ódin Afrikar de asé hala koume hotá hoibár ki obudun ki budun hoó, nakor bútore. Ín añára no buzí, ite Ruáingga hoitó buli saf gorí Ruáingga hotá hoitó. Héngori aró hoibá de. Ítar fotó sabaiyaré koros mari do, wanted lekí do ítare. Ite Ruáingar kessú no. Ite de asé Mog bagir dalal, Bormar militarir dalal, Ruáingalla ham gorór hoói, Ruáingare bizinis gorédde, Ruáingare besiyaré bizinis gorédde, sodori gorédde, fotó bidiyó besi besi. Oke, onora buzí faijjó. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí murubbi sáb ibár beca beci cúkuriya, kessú koumoré hotá buzái diyé yíanor mazé. Aññí yó onoráre ó hotágan hoiyúm de, Bangladecór muhájer kemor mazé zeñtté añár Ruáingga maa boin baf báiyain asó, onorá beci úñciyar. Rezauddin na Bangladecór mazé laimmé de no, tuáñrálla mosibot ekkán matár uore foóñiccé goi, tuáñráre yala maramari yó goríbo, beci nizoré nize sómoliba, ar tuáñrár gór bari yó fura dibo, zendilla Arkanor mazé, Aikkafor mazé, IDP kemor mazé oin diyé. Iín óde óde talla buli diya foijjé dé, te endilla IDP kemor mazé 2000 gór furi giyé dé, híyanor mazé te duniyaré dahái million million tiañ loibó. Million million, billion billion tiañ loibó. Tóile endilla Bangladecór mazé yó fura dibo, onorá Bangladecór kemor mazé zeñtté añár Ruáingga zati ókkol asó, onorá beggín úñciyar, úñciyar, úñciyar. Onoráre e request án goijjúm. Hás gorí añár bidiyó bire eddúr ma fura diyum. Mor murubbi ókkol, mor bái boináin, onorá zetará mor bidiyó bire hámic kom soó ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.